Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redball4'a devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Biraz hasta olabilirim. Kusura bakmayın. Yapalım ya. Neyse. Abi ya. Bu sefer de gidersek var ya. Döngüyü yapayım arkadaşlar. Öyle döngü yapmak gibi. İşte zorlandığım bir yerden. Ve ben arkadaşlar canlı yayına girdim. Sonra geldim. Video çekip o canlı yayına geri gittim. Yapamadık. Hadi. Oldu hadi. Şuradan. Allah'a yanlış yaptık. Şuradan getirirsek kapı. Biri vuruşta. 2 tane. Bunlara vuralım. Şimdi beni tanıyor. Aha. Gel. Allah. Saldırıyor bunlar. Boss fight'a gideceğim. Olmadı ya. Yıldız alsaydım. Yıldız alayım öyle. Yıldız almaya geldim. Öyle. Biraz akıllı zeka oyunu işte. Brain test kadar var. Hadi. Olmadı. Niye olmuyor ya? Hızlı atlar. Hadi ya. Çıkaramadım şunu be. Çıkmıyor arkadaşlar. Ben bunu çıkarıp koyarsam olmaz. Video kısa olur. Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar bunu çıkarıp geldim. Şöyle. Ölmeden
Sonra direkt atlamaya var. Arkadaşlar ben hemen şunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar biriktirdim de geldim. Ama çok kolaydı. Neyse hadi başlayalım. Kaybedersek sorun değil. Kolay yoldan ben buldum. Tek de geçmemiz iyi oldu. Ama ilk önce şurayı kapatalım değil mi? Biraz durun. Ya bile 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 bile. Ya bile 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 bile. Hadi. Böyle şöyle. Fortnite PUBG. Boss fight'a gidiyoruz. Arkadaşlar boss fight. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı. Ne yapıyorsun birader? Ooo. Canım. Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun? Gel bile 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 bile. Bile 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 bile. Ne yapacağız? Ne olur? Yedi beni. Ne haber? Allah deli. Ne yapıyorsun deli? Arkamda ne var? Deli bu ya. Ay televizyon var. Yedi beni. Ne yedi beni bu? Gel. Arada. Bana yolladı ikiye bakalım. Ne yapıyorsun? Beni yerin dibine sokmaya çalış. Ne oldu lan? Patla coşarsın. Patla coşarsın. Ninjalar iyi doğuyor. Ninja orman meyvesini iç. Hadi bakalım. Orman meyveli bir dünyada başladık. 8 dakika olmuş. Geçtiğimiz yer orman. Onu nasıl yapacağız? Böyle. Patates gibi. Burası hatırladığıma göre zor olacak. Hayır. Ne haber? Hayır. Ya bir yıldız alamadık. Neyse. Orada da bir yıldız alamadık ya. Başarılı Ninja yok ki daha. Kara adamlar var. Ölüm tuzağı. Ne sandım ya? Zıplatıcı şeyden sandım. Ama burada yok. Sanki oynamıyorum ben. Orada vardı. Uçalım. Ne haber?
Valla ne? Ah. Ah ya. Zıplayamadım. Hadi. Neyse. Oh. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.